Burası olduğuna emin misin? Evet. Şahin'in çantasında bulduğum kağıtta yazan yer burasıydı. Salonu bulmamız lazım ama... Yani kağıtta sadece eski tekstil fabrikası yazıyordu. Şahin ne işlere bulaşmış ya? Ya hadi. Biraz daha yollanırsak geç kalacağız. Ya Kerem madem bu kadar acildi niye daha önce söylemiyorsun? Fırat'a falan söylerdik. Burası bizim girebileceğimiz bir yer değil. Merak etme. Ben de en az Kafkas kadar iyi koruyabilirim seni. Emin misin? Nereye gidiyorsun? Ya izin verirsen bir adresi soracağım. Merhaba beyler. Buyur birader, birinin mi var? Ya ben şu eski tekstil fabrikasını arıyorum da. Sen ne yapacaksın bu eski fabrikayı? Aklım almıyor. Ben 7 yıl boyunca ona sırtımı dayadım ya. Ailemi ona emanet ettim. Ona güvendim ben. Meğer her şeyi yapan oymuş. Abimi ölüme gönderen, ailemi darmadağın eden oymuş. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ya iyi de Suna Hanım, yani bu 7 yılda bu adamı hiç anlayamadınız mı ya? Suratına baktığınız zaman meymenetsiz görünüyor herif zaten. Zafer. Ama yani haksız mı ya? Suna. Sakin ol gel. Gel otur şöyle sakin konuşalım. Hayır konuşacak hiçbir şey yok. Gidip o adama yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Bu videoyu da hemen polise veriyorum. Sakin ol hiçbir şey ispat edemeyiz. Bir kere Akif ortada yok. Kimi şahit tutacağız? Akif'i ben bulacağım, sen merak etme ya, rahat ol. Ya neyine rahat olayım Allah aşkına? Yani bir kere nereye buluyorsun? Bulsan kaç yazar? 7 yıldır bu tezgahı kurgulamış adam yapmıştır planını. Daha büyük bir tezgahı var belli. Bu şekilde çözemeyiz. Başka bir yol bulmamız lazım. Ne olacak peki? Ha? Sana bana aileme yaptıkları yanına mı kalacak? Seni bilmem Fırat ama ben yapamam. O adi herife yaptıklarının bedelini ödetmeden ben yaşayamam. Son ne olursa olsun. O adi herif hak ettiği cezayı bulacak. Sakin ol. O adam sandığından tehlikeli. Bak sana zarar verebilir. Ben su falan bir şey getireyim mi? Suna Hanım, siz de bir oturun isterseniz. Gel. Gel otur şöyle gel. İçimde o kadar büyük bir yara açıldı ki. Kolay kolay iyi olamam artık ben. Sen doktorsun. Hiç iyileşmeyen yara gördün mü? Açıkçası ben görmedim. Yara derinse izi kalır ama. Evet. O ize baktıkça verdiğin açığı, yaptığın hatayı anlarsın. En azından bir daha aynı yerden yaralanmazsın. Abim gibi konuştun aynı. Belki onun gibi çok yaralandığımdandır. Benim işim yaraları iyileştirmek. Ama bu yarayı nasıl iyileştireceğimi bilmiyorum. Açıkçası ben de bilmiyorum. Yani reçetesi nedir bilmem. Bildiğim tek bir şey var. O da sabretmek. Bırakacaksın kanayacak. Olabildiğince hem de. Çünkü ne kadar çok kanarsa o kadar çok kalın kabuk bağlar. Ben senden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. O ringde yaşananların o kadar çok etkisinde kaldım ki. Resmen kör olmuşum. Burnumun dibindeki kötülükleri. Gerçeği görememişim bile. Yüzüne her baktığımda katilsin diye haykırdığım geliyor aklıma. Boş ver takma kafana. İlk kez senden duymadım.
İlk duyduğum zamanlar ağrıma gidiyordu. Kaldıramıyordum o vicdan yükünü. Ama ne zaman bana Güneş baba dedi, işte o zaman başka hiçbir şey duymadım. Hiç kimseyi dinlemedim. Kimin ne dediği umurumda bile olmadı. Sadece oğlumu duydum, onu dinledim. Gerçeği öğrendiğimde bir rahatlama geldi. İçim bir serinledi. Ama katil olmadığım için değil. O çocuğu babasız bırakan ben olmadığım için. Ben özür dilerim senden. Şu an beni affet demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Hiçbir şey için değilse bile onca yıl senden nefret ettiğim için affet beni. Senin bir suçun yok. Var. Var. İlk günden beri gözlerindeki iyiliği, pişmanlığı yok saydım. Kendi nefretime, kinime yenildim. Yaşadıklarımın acısını senden çıkardım hep. Affet. Affedilecek bir şey yok. Yaşandı, bitti. Artık herkes için yeni bir sayfa açma zamanı. Sana sıkıntı yok demiştim. Bak ben çözdüm her şeyi. Yani ben araya girmeseydim biraz zor çözerdim de neyse. Asıl sen araya girmeseydin daha kolay çözerdim be. Hem 200 lira da cebimde kalırdı. Ama neyse. Canınız sağ olsun Neslihan Hanım. Kerem burası nasıl bir yer ya? Söyledim ya sana. Kafese dövüşçü seçiyorlar burada. Şahin'i görebiliyor musun? Şahini değil ama şeytanı görüyorum. Baksana. Cehennemin tam ortasında. Şahin de buralardadır o zaman. Yürü gidelim. Kerem, ne işiniz var burada? Asıl senin ne işin var burada Şahin? Yürü gidiyoruz. Nesli, olan oldu. Para aldım, söz verdim. Büyük olay çıkar. Ben geleceğim, işim bitsin. Siz salona gidin, geldiğimde konuşuruz. Şahin saçmalama ya. Bırakamam seni burada, yürü. Nesli, vallahi bırak. Nesli, bacım senin ne işin var burada ya? Lan sen mi getirdin bacım buraya? Fazla kalmayacağız Kado. Şahin'i alıp gideceğiz. Öyle mi? Nereye gidiyorsun ya? Daha karpuz keseceğiz biz. Şahin yürü gidiyoruz. Bastı beni burası iyice. Basar tabii. Sen böyle yerlere alışık değilsin ki bacım. Yaman Hoca senin buraya geldiğini duyarsa var ya. Asıl senin buraya geldiğini duyarsa Kado. Bence de duymasın. Keyfimizden mi geliyoruz biz buraya? Bu çocuğun paraya ihtiyacı var ya, paraya ihtiyacı var. Ulan Rıçırıç, herkesin senin gibi tuzu kuru değil. Bu evde kaç nüfusa bakıyor biliyor musun? Ha? Mecbur kaldık bacım, mecburuz. Ya ayak yapma Kado. Hadi. Uza. Lan Merinos, senin bu ağız burun oynatmaların var ya, bu atarların filan. Başta biraz komiğime gidiyordu ama tadım kaçmaya başladı benim ha. Tadın kaçsa ne olur? Ne yaparsın lan? Lan ne demek ne yapalım? Tamam abi, uzatmayın. Kadir abi sen git, geleceğim ben. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var? Abi bir sıkıntı yok. Ben şimdi konuşup hallediyorum. Şahin çıkmayacak Kado. Yerine başkasını bulun. Yok canım. Çocuk oyuncağı mı zannettin bu işte? Çek lan elini. Geç güzelim sen de şöyle geç. Nesli, sen beni takip et Nesli. Hakan sağla, rahat ol. Eyvallah.
söylemem lazımdı, özür dilerim. Başlarım özrüne. Bir kere de laf dinle. Abicim, kızın abisi ya. Bilmeye hakkı yok mu yani? Abisinin katiliyle mi evlensin? Bence iyilik yaptım ona yani. Ulan böylelik mi olur? Kızı görmedin mi? Komaya soktun Sunay'ı. Hayret bir şeysin. Bak biraz düşünceli ol. Allah aşkına. Peki sana yaptıkları ne olacak kardeşim? Ha? Adın gitti, kariyer gitti. Öyle mi? Seni kafesin içine soktular ulan. Öldürmeye çalışıyorlardı. Bana ne vicdanından bahsediyorsun? Vicdan. Neyin vicdanı? Ya bunun vicdanla bir alakası yok. Adam tehlikeli. Kıza bir şey yaparsa... O Tansel'in aklını alırım ben. Ya yeter be. Gene başladın akıl almaya. Yok şöyle aklını alırım, böyle çözerim, şöyle takarım. Yeter be. Aa ne yapıyorsunuz ya? Bütün mahalleyi ayağa kaldırdınız. Çocuk uyuyor içeride. Kusura bakma Selvi. Senin bu deli, laftan anlamayan sevgilin yüzünden. Dur Gözlüm, senin ne işin var bu saatte burada? Aşkım evde kimse yok. Ben de Güneş'in yanındayım. Güneşi mi? İyi uyuyor. Nesli, babam. Yok. Babam yokmuş. Sen niye yemiyorsun Suna? Çok severdim bu yemeği. Canım istemiyor. Tansel'i mi düşünüyorsun yoksa? Pişman mı oldun ayrıldığına, ha? Hayır anne. Pişman olmadım. Hata geç bile kalmışım. Yapma böyle kızım. Onca yıllık ilişki bir kalemde silinip atılmaz. Yapma böyle. Bir şans daha tanı. Nişanlın o senin. Yeter. O adam ne benim ne sizin hiçbir şeyiniz değil artık. Bu evde bir daha ondan bahsetmeyeceksiniz. Harun, bu gidiş değil ben sana söyleyeyim. Kızımı ben çok iyi tanırım. Eğer Suna bir şeylerden kuşkulanıyorsa peşini asla bırakmaz. Bak ucu bize dokunacak. Kaç sen. Kaç. Her zamanki gibi kaç. Bana bırak ve kaç. Bu sefer çok kötü olmuş. Kesin iz kalacak. Kalsın. Güzel hatırası var. Sen delirdin herhalde. Bunun nesi güzel? Her şeyi çok güzel. Ya ama eğlendik. Nesi eğlenceliydi pardon? Senin bir yerinde bir şey var mı? Yok ya zaten ikiniz bana kalkan olunca kimse vuramadı. Ya sen bakma. Şahin piyangodan çıktı. Ben tek olsam da kimse karışamazdı sana. Öyle mi Süpermen? Bana karışamazlardı ama senin yüzün haritaya döndü. Onu ne yapacağız? Olsun. Ben halimden memnunum. Hem pansuman servisi de var. Nesli? Ne yapıyorsunuz burada? Hiç pansuman yapıyorum. Oğlum sen de iyi alıştın ha. Bu kız senin baş hemşiren mi? Bu ne hal? Ya halimizde bir şey yok. Gerçekten pansuman yapıyorum değil mi Kerem? Aynen öyle. Kavga ettim işte. Kavga mı ettin? Neslihan ne oluyor Allah aşkına? Bir doğrusunu anlatsana bana. Ya Kado Şahin'i kafes dövüşü seçmelerine götürmüş. Kerem de duyunca birlikte gittik işte. Anladım, iyilik yapmak istemişsin. De niye sokuyorsun bu kızı ortamlara? Niye götürüyorsun oraya? Ben onun yanındayken kimse ona bir şey yapamaz. Rahat ol. Bana bak, bu kadar rahatlık iyi gelmez kimseye. Bu kadının Şahin'e çengel attığını ne zaman öğrendin? Sorguda mıyız? Öyleyse avukatımı çağırayım. Bak çocuk, bu kolundan tutup gezdirdiğin kız bizim kıymetlimiz. O benim kardeşim.
Fırat gerçekten onun bir suçu yok. Kerem babama söylemeye gelmiş. Babam da evde olmayınca birlikte gittik işte bu kadar. Şahin nerede? Yok Şevki amca, yok. Ben sizi tedbiren aradım zaten. Öyle endişelenecek bir durum yok hakikaten. Yok tabii ki ben size şey yaparım, haber veririm. Merak etmeyin siz. Oldu. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz. Yok uğramamış. Kaçıncı arkadaşı oldu ya? Fırat salona gitti şimdi. Oradan çıkar zaten. Nerede olacak ki? Orada kös kös oturuyordur yani. Ne yapacak ki? Arıyor. Efendim kardeşim, ne yaptınız? Yok mu? Nesli'nin ne işi var orada? Ya yok zaten endişelenecek bir şey yok ya. Yaman Günaltay'dan bahsediyoruz ya. Onu ben elimle koymuş gibi bulurum. Yok endişeye yer yok, tamam. Tamam hadi görüşürüz. Orada da yok. Onun Çavuş amca diye bir arkadaşı vardı ya. Sürekli daraldığı zaman onun yanına giderdi. Ben yarın onun yanına gideyim. Oradadır, o biliyordur en azından, o biliyordur yani. Kesin biliyordur. Hah. Kolay gelsin. Çavuş'a baktım da ben. Şurada. Çavuş amca. Evet bakalım şampiyon. Çıkışta gelip ben alacağım seni, tamam mı? Bugün gelmeyecek misin bizimle derse? Oo şampiyon, sen ikinci kez bana okulu bitireceksin ama. Ne konuştuk seninle? Mızmızlanmak yok, tamam mı? Artık kocaman adam oldun. Alışman lazım. Ben alıştım da profesör alışamamış. Yapma ya. Profesör, ne konuştuk seninle? Ben sana güneşi emanet ediyorum, sen alışamadın diyorsun, oldu mu? Efendim? Ha? Tamam. Tamam, anlaştık o zaman. Tamam, anlaştık. Ne diyor? Diyor ki, önce alışamadım ama sonradan çok sevdim okulu. Arkadaşlarınız, öğretmenleriniz çok iyiymiş. Profesör konuşmayı bilmiyor ki. Yapma ya. Okula alışamadığını nasıl söyledi sana? O söylemedi ki. Ha. Ben anladım. Bana bak, küçük şampiyon. Hadi oğlum, dersine geç kalıyorsun. Gelip çıkışta seni alacağım, sonra balık ekmek yiyeceğiz. Eve gidip ödevlerimizi yapıp konsol oyunu oynayacağız. Sen, ben, Zafer amcan. Süper. İyi, tamam, gel bakayım, gel. Oh. Getir alnını. Hadi bakalım, iyi dersler şampiyon. Görüşürüz şampiyon. Görüşürüz şampiyon. Alo, Derviş Bey. Şimdi bıraktı okula çocuğu Kafkas. Evet efendim, emrettiğiniz gibi. Hemen harekete geçiyoruz. Demek Yaman'ın oğlusun. Evet Çavuş amca. Sen de onun gibi boksörsün. Evet yani bir süre yaptım ama şimdi babamın yanında yardım ediyorum ona. Antrenörlük gibi. Ey gidi Yaman, ey. Adı gibi yaman adamdır baba. Çok dostluğunu, arkadaşlığını gördüm. O niye gelmedi? Ya Çavuş amca aslında ben de onun için geldim buraya. Hani siz eski dostsunuz, muhabbetiniz var diye. Birkaç gündür ulaşamıyoruz da biraz canı sıkkındı. Acaba haberiniz var mı sizin? Arada sırada gelirdi ama epeydir ben de görmedim. Anladım. Başı belada falan değil mi evladım? Yok yani tam olarak bilmiyorum ama yani her şey yolundaydı aslında. Böyle bir anda Aladağlı Derviş Aladağlı diye bir adam çıktı. Ne olduysa ondan sonra oldu zaten yani. Aladağlı mı? Evet.
bunca yıl aradan sonra nereden çıkmış karşısına? Ne istiyormuş sizden? Ama yani her gören de böyle yapıyor ya. Bir gizem, bir olay. Sanki adam Azrail'i görmüşsünüz gibi de o... Kim bu Aladağlı ya? Bak evladım. Bu derviş, bu da baban. Belene kampındayken. Belene mi? Baban hiç bahsetmedi mi evladım? Etti. Yani hatta ben 10 aylıkken falan böyle şey yapmış. Annem de beni oradan zorlukla almış, getirmiş. Buraya hayatı zor kurtulmuş. Bayağı sıkıntı çekmişsiniz orada. Yani ben sizi biliyorum, Halim amcayı biliyorum ama bu Aladağlı, Derviş Aladağlı hiç ilk defa atıyorum ben adına bu adamı. Kim bu adam? Çok iyi dostu babanla. Adeta öz kardeşiydi. Tak, Gustavo pak ve. Pogled ti tok na Yaman. Ko stane pak? Nešto stana na Yaman. Mahaj se nazad. Mahaj se. Mahaj se nazad. Može da je umrijel. Yannis. Yannis. Čuvaš li me? Yannis. Umrija li be, ha? Yannis. Šol. Pederast Turci. Umrija li, ha? Benim adım Yaman ulan, Yaman.
Derviş nerede? Müzeden gelecekti. Burada buluşacaktık. Onu almadan gidemeyiz. Delirdi mi Yaman? İşkence odasındadır o. Nasıl kurtaracaksın onu oradan? Yaman, birazdan herkes ayaklanacak. Şimdi çıkmazsak bir daha çıkamayız. Hadi yürü. Onu burada bırakamam. Karısı vatan toprağında onu bekliyor. Onu almadan gidemem. Ya hadi yürü diyorum sana. Yürü. Hadi yürü Yaman. Çıkacağız. Yürü. Dobrodošli, Yannis. Čakajte. İslenetona, Piryatasi. Derviş nerede? Ne yaptınız kardeşime? İslenetona, Piryatelyasi. Derviş? Kardeşim? Az nesim derviş. Azsım diyan. Derviş adını gömdü. Biz de adıyla birlikte derviş. Bir daha onu hiç anmadık. Belki babam da o yüzden yıllarca onun adını ağzına almamıştır. Herkes o günleri unutmak istiyor. Erene canavarı hepimizin hatıralarını yaktı. Hiçbirimiz ondan önceki hayatlarımıza geri dönemedik. Bütün dünya bu olayları yok saydı. Bizi, hayatımızı yok saydı. Ama ben yapamadım. Unutulmasına göz yumamadım. O yüzden evladım bu resimleri çiziyorum. Belene'de yaşanan acılar, yıkılan hayatlar unutulmasın diye. Peki Çavuş amca, yani bu adam, bu Derviş Aladağ'la bu kadar yıl sonra niye çıktı ki ortaya? Derdi neymiş ki bu adamın bu kadar yıl sonra çıktı? Bilmiyorum evladım. Ama onun ismi de cismi de pek hayırlı değildir. Aman dikkatli olun evladım. Bu resim bende kalabilir mi Çavuş amca? Tabii evladım, kalabilir. Sağ ol. Sen de sağ ol evladım. Söyle Nadir. Zafer abi. Abi yetiş, polis salonu bastı. İçeride arama yapıyorlar şu an. Ne polisi lan? Abi bilmiyorum. Yasa dışı dövüş falan diyorlar ya. Ne yasa dışı oğlum? Kafayı mı yediniz siz? Zafer abi, mevzu ciddi. Bir an önce atla gel. Hepimize bir sürü soru sordular. Eşrefi de sorguya aldılar abi. Abi, Yaman Hoca hakkında yakalama kararı çıkmış. Lan bir sus, anlatıyor bir de bana ya. Kapat telefonu, kapat! Tamam abi. Ne diyor? Geliyor mu? Ha? Geliyor. Ne oldu lan? Ne diyorlar oğlum sorguda? Geceleri yasa dışı dövüş yapılıyormuş. Yekten sorular. Sen ne dedin? Ne diyeceğim? Burada öyle şey olmaz dedim tabii. Biz de aynı şeyi söyledik. Aynen öyle. Daha niye soruyorsun oğlum? Tertemiz mekan işte. Abi adamlar inanmıyor ki. Hepimizin sabıka kaydı var. Biliyor adamlar. Heh. Buyurun cenaze namazına. Ulan Şahin, senin aklına hep dün dövüş izlemeye geldik. 3-5 kuruş da biz kazanırız dedik. Az kalsın bizi yamultuyorlardı. Abi ben nereden bileyim öyle olacağını? Kimdi oğlum o dünkü kız? Yaman Hoca'nın kızı. Nesli. Onlar gelince zaten karıştı ortalık. Oğlum o kızın orada ne işi var ya? Beni almaya gelmiş abi. Git dedim. Bırakmam seni dedi. Sen almadan hiçbir yere gitmem dedi. Ya oğlum, hayatımda ilk defa bir kız sen almadan gitmem dedi. Bırakmam seni dedi. Ne olan? Yelkenleri suya indirmiş gibisin. Yok oğlum ne yelkeni. Yaman Hoca'nın kızı lan sonuçta. Bir garip oldum sadece. Öylece baktım yüzüne. Sanırsın melek. Beni koruyor. Şahin. Fırat abi. Buyur abi. Eyvallah.
Abi hayırdır? Oraya kadar zahmet etmişsin. Bir kusurumuz olmadı inşallah. Kusurun büyük Şahin. Kafes dövüşüne götürmüş Kado seni. Ne işin var oğlum orada? Niye gittin? Paraya ihtiyacım vardı abi. Bir de seni söyledi direkt. Koskoca Kafkas bile girdi kafese dedi. Oğlum ben mecburdum. Paraya ihtiyacım vardı. Mecbur olmasam kapısının önünden geçmem oranın. Biliyorum abi. Senin başına gelenler başkasının başına gelseydi çoktan kafayı yerdi o. Ama bak sen aslanlar gibi hala ayaktasın. Kim için? Evladın için. Keşke babam senin yarın kadar olsaydı abi. Ben şimdi başka bir adam olurdum. Yine de Yaman Hoca'dan Allah razı olsun. O topladı beni. Yoksa ne olurdu halim? Babanla bir derdin mi var oğlum? Ha? Eziyet mi ediyor sana? İlgilenmiyor mu? Kendine faydası yok ki eve faydası olsun. Mesleği de yok. Hiçbir işte gelmez elinden. Bir de üstüne saf. Yumuşak yüzlü. Herkes kandırır onu. Kefil eder, borca sokar. Hal böyle olunca anamın 2 kardeşim, iyi ki de bende abi. Benim de elimden dövüşmekten başka bir şey gelmiyor. Böyle hamballıkla da olmuyor. Toplu bir para alırsam babamın borcunu kapatır. İcradan da kurtuluruz dedim. Anamın, kardeşlerimin nafakası için. Durum öyle abi. Anladım. Bunu al. Bu ne abi? Bu ihtiyacın olan para Şahin. Hatta ihtiyacından fazlası var burada. Babanın borcu, evin masrafları hepsi burada. Abi yok. Çok para var burada. Alamam ben bunu. Oğlum al diyorum ben sana. Benim ihtiyacım olandan da fazlası var burada. Merak etme. Al diyorum sana. Abi ödeyemem falan. Mahcup olurum sonra sana. Oğlum saçmalama ödersin. Ödersin. Çok sıkı çalışır, şampiyon bir boksör olursan borcun falan kalmaz bana. Tamam mı? Abi. Oğlum konu kapandı. Tamam. Bir daha ayağının çamurun yüzüne bulaştırmayacaksın. Ringlere odaklı. Tamam mı? Yaman Hoca'nın lafından da çıkma. Söylediklerini harfiyen uygula. Anlaştık? Bir şartla anlaşırız abi. Neymiş o? Ya Allah'ını seveyim. Şu sağ yumruğu nasıl vuruyorsun bana öğret ya. O kolay oğlum. Yeter ki seni öğrenmek iste. Her yeri aradınız değil mi? Bak tuşlara kadar arayacaksınız ona göre. Anlaşıldı amirim. Ne oldu Ercan? Hallettin mi? Evet amirim. Görüntüleri hard diske attım. Bilgi işlemde inceleteceğim. Güzel. Tamam sen işine devam et. Nedir lan mevzu? Sorma abi ya. Sabahtan beri didik didik arıyorlar her yeri. Arasınlar oğlum, ne bulacaklar ki? Panik yapmayın, oturun. Kolay gelsin, merhaba. Bir dakika beyefendi, giremezsiniz. İçeride arama var. Memur Bey, ben salonun sahibiyim. Yaman Günaltay mı? Zafer Günaltay. Oğluyum, buyurun. Geçin bakalım. Hayırdır amirim? Bir sıkıntı mı var? Nedir bu durum? Amirim, Yaman Günaltay'ın oğlu. Tamam Fikret. Sen kapıya bak. Başka kimseyi de alma içeri. Baş üstüne amirim. Burada yasa dışı dövüşler hakkında ihbar aldık. Böyle bir şey olabilir mi amirim? Burası Boks Federasyonu'na kayıtlı bir kulüp yani. Lisansımız var. Zafer Günaltay'dı değil mi? Evet, Zafer Günaltay. Sen de yakın zamanda yasa dışı dövüş şebekesiyle yakalanıp mahkemeye çıkmışsın. Mahkemeye çıktım, beraatımı da aldım amirim. Yani tapo gibi beraatım var elimde yani. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Benim babamın trafik cezası yok, öyle bir adam yani o. Bu işlerle alakası olamaz ki, bir yanlışlık var ortada. Yaman Günaltay hakkında gıyabi yakalama kararı var. Yani yanlış iş yapıyorsunuz demek istemiyorum amirim ama hakikaten bir yanlış anlaşılma var o zaman. Vallahi görüntüler öyle demiyor. Ercan, getir bakalım görüntüleri. Neyin görüntüsü ya?
Baba aç artık şunu lütfen ya. Çok pişmanım. Affet beni, dön evine. Alo baba. Amirim, bu durumun bizimle alakalı bir durum değil. Yemin ederim. Biz tuzak kurmuş biri bizi ya. Çok belli yani bu. Görüntüler ortada. Dün gece kaydedilmiş. Tamam da amirim bakın ya bir çıkın burada da herhangi bir esnafa sorun bizi yani. Biz kaç yıldır buradayız. Benim babamı herkes bilir, tanır. Yani yanlış yapıyorsunuz da demek istemiyorum ama yani hakikaten bir sıkıntı var. Bizim için yapılmış bir tezgah oldu aşikar. Ya biz lisansımız var bizim. Kaç yıldır buradayız biz ya. Tezgah atıyorum size yani bu. Amirim bunları soyunma odasında bulduk. Gerçekten büyük tezgah varmış. Mühürleyin. Amirim ne mühürlemesi ya? Daha tam anlatamadım ben size. Hakikaten ya burası mühürlenir mi? Vallahi abla ben temizlik görevlisiyim park ve bahçelerde. Bu telefonun sesini duydum. Baktım herhalde biri unutmuş dedim size geri döndüm. Neredesiniz peki şimdi? Sur dibindeyim ben abla. Çöpçü Hikmet dedim herkes gösterir beni. Tamam ben hemen geliyorum. Tamam bu arada aklına bir şey gelmesin abla ben buradayım telefonum bende. Tamam sağ olun. Zafer? Neyin var oğlum? Hocadan haber var mı? Salonu mühürlediler abi. Salonu mu mühürlediler? Salonu mühürlediler ya. Nasıl ya? Niye? Bilmiyorum ki abi. İçeride yasa dışı dövüş yapılıyormuş. Öyle diyorlar. Burada, içeride. İçeride bildiğin içeride kamera görüntüsü var diyor abi adamlar. Takmış kancayı biri bize. Kim lan? Kim takmış? Tansel mi? Tansellik bir şey değil ya bu. Başka bir kapı. Aladağlı mıdır? Herhalde o. Oğlum adamın derdi benle değil mi? Ne işi varmış hocayla? Bunu babamın bir arkadaşı verdi. Bunlar Belene kampanlar arkadaş mıymış? Neymiş öyle bir şey yani. Bu herif bunlara şey yapmış, kazık atmış gitmiş. Ben babamı biraz tanıyorsam eğer bu adamın yaptığının yanına kar bırakmamıştır yani. Ve bu adamın kuyruk sancısıyla beraber geldi dükkanımızı kapattırdı işte. Nereye gidiyorsun? Kafkas! Nereye? Ya bıktım inadından yemin ediyorum ya manyak! Çok bekletmedin değil mi? Yok hadi acele edelim çabuk. Ya nereye gidiyoruz bari onu söylesen. Telefonda da bir şey söylemedin. Hisar'a gidiyoruz sur dibine. İyi atla hadi. Hadi bas gaza çabuk. Tamam çocuklar sessiz oluyoruz. Çıkarın bakalım çizgi defterlerinizi. Çizgi çalışması yapacağız. Profesör, profesör, profesör. Profesör. Güneş, ne oldu? Profesör yok öğretmenim. Profesör? Güneş'in oyuncak ayısı öğretmenim. Çantamdaydı öğretmenim, şimdilik yok. Bahçede unutmuş olabilir misin? Unutmadım öğretmenim, çıkarmadım hiç çantamdan. O zaman belki de düşürdün bir yerde. Hayır öğretmenim, nasıl düşecek ki çantamdan? Fermuarı var. Çocuklar, hadi bakalım. Her tarafı güzelce bir arayalım. Arkadaşımızın oyuncağını bulana ben de güzel bir hediye vereceğim. Buyurun Fırat Bey. Yaman Hoca nerede? Kim? Yaman Günaltay nerede? Ayak yapma bana. İnanın söylediğinizden hiçbir şey anlamıyorum Fırat Bey. Ha, anlamıyor musun? Tamam. Yerini söyle gelip anlatayım hepinize. O derviş denen adamla kafa kafaya görüşeceğim ben. Siz hiç zahmet etmeyin.
Derviş Bey zamanı gelince bizzat kendisi sizinle görüşmeye gelecek. Ya neyin zamanından bahsediyorsun bana? Yaman Hoca nerede? O tezgahı siz kurdunuz salondaki. Hepsini biliyorum. Hepsinin hesabını vereceksiniz. Derviş Bey hesabını veremeyeceği hiçbir hamle yapmaz Fırat Bey. Oğlunuzun okula başlayacağına çok sevindiğini iletmemi istedi Derviş Bey. Oyuncağına da bayılmış. Neydi adı? Profesör müydü? Ne diyorsun lan sen? Sen neden bahsediyorsun? Profesör size Derviş Bey'in bir mesajını getirecek. İyi günler Fırat Bey. Alo! Alo! Yaman Hoca'yı görmemiş yani, değil mi? Görmemiş dedim ya Kerem. Ya bak işte gördün mü? Telaşlanacak bir şey yok. Ya demek ki düşürmüş telefonunu. Bilmiyorum. Geldin mi abla? Evet, sur dibindeyim. Ha gördüm seni. Yanında bir bey var değil mi? Evet. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Buyur abla, al telefonu. Yalnız telefonda korkmayın diye söylemedim. Bulduğumda orasında bir kan lekesi vardı. Ya ben de ne olur ne olmaz başıma bir iş gelmesin diye yani silmedim, öyle duruyor. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat var.